Аҵыхәтәантәи хымз ирылагӡаны араион аҟны афымцанхамҩа аиҭарҿыцразы иҟаҵоу маҷым. Жәпакы ақыҭақәа рҟны ашьаҟа ҿыцқәа арсоуп, афымца мҩанызго ацәаҳәа ҿыцқәа кнаҳауп, иқәыргылоуп атрансформаторқәа. Аха уеизгьы иахьа иԥсахтәу маҷым. 64 шықәса раԥхьа иргылаз ашьаҟақәа хәарҽхьеит, афымца мҩангага аҭелқәа жәит. Убас иҟаз ацәаҳәа ҿыцқәа ԥсаххоит Лыхны ақыҭан аҳаблақәа руак аҟны. Мышқәак ирылагӡаны ашьаҟа ҿыцқәа арсуп, иаарласны икнарҳауеит аҭелгьы. Уаанӡа иарсыз ашьаҟақәа зегьы баахьан амш цәгьақәа раан алашара ыцәон. Ҳәарада, ари анхацәа рзы ҳамҭак иаҩызоуп. Уажәы ааигәа ҳҭагылазаашьа убас иҟан, ԥшак аасыр, қәак леир, ҳфымца алашара ицәон, избанзар, иушәырын, ашьаҟақәа ибаан, акаҳара иаҿын, ҳазегьы ҳусқәа уажәшьҭа уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь имшәалап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас аунитартә наплакы Амшын Еиқәа фымцамч иҟанаҵаз ацхыраарала, зымчхара ҳараку 10 000 вольт мҩаԥызго ацәаҳәа ҿыц ҟаҵоуп Хәаԥ ақыҭан. Аригьы ақыҭауаа фымца лашарала реиқәыршәара шьаҭанкыла еиӷьнатәуеит. Хәыҷык егьуадаҩын иара аҟаҵара, ари қыҭоуп, ари астолб арсразы акылҵәарагьы хәыҷык иуадаҩын. Абри иахьа ҳус ҳзыруит аҷкәынцәа, 500 метра рҟынӡа инеиҳаны алиниа абра иаҳзыҟарҵеит. Иара ипроблеманы иҳаман, ари атрансформатор аныцәо ақыҭа зегьы арцәоит, ақыҭагьы акәӡам, џьырхәагьы Дәрыԥшьгьы ҳаицраҳәоуп, абри арцәон, иахьа абри ҳзыҟарҵеит, ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ҳаҟан ҳара иара убас Гәдоуҭа афымцанхамҩа аҟынгьы. Араҟа атехника ҷыдала анаплакы еиқәшәоуп. Ҳара ҳзыҿцәажәаз уи аиҳабы Игор Лабиа дазааҭгылеит ашықәс ҳаҭалеижьҭеи иҟаҵоу иԥхьаҟатәи рпланқәа ртәы. Ҳазҿу амаругақәа зегьы Черноморэнерго рҟынтә иаауеит. Бармашь атрансформатор ықәыргыланы, Калдахәара атрансформатор ықәыргыланы, ацәаҳәақәа зымч еиҳау, убарҭ ишахәҭаз, атехнологиа излахәҭаз ала зегьы убас иҟаҵаны иҟоуп. Жәантә-Дәрыԥшь, уаагьы ашьаҟақәа ргыланы ицәаны, километрки бжаки раҟара алиниақәа ҳаргылт. Лыхны ҩ-ҳаблак рҿы, зыӡбахә саҳәазгьы, даҽа ҳаблакгьы убас реконструкциа ҟаҵаны иҟоуп. Хәаԥ, Дәрыԥшь, Мгәыӡырхәа иаанхақәаз ыҟоуп. Иахәҭоу иҵегь ихыҟаҵатәу абри ицәгьақәоу ыҟоуп, абри Ҟәланырхәа, Абырхәықә ҳаблақәак, Лыхны Ҳаԥшьыра иахашьҭоу убрагьы ҳалагараны ҳаҟоуп. Иҟаҵаратәу рацәоуп. Амшқәа шаашьақәгылалак, афымцанхамҩа аусзуҩцәа анаплакы Амшын Еиқәа фымцамч ацхыраарала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагоит ақалақь аҟны еиԥш араион ақыҭақәа рҟынгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.